kan sangat menutup ini loh musiknya. Dibikin zaman sekarang. Revolution will be live. Halo Lur, ketemu lagi di channel Tim Nyentil. Dan di video kali ini aku pengen bikin video reaction lagi untuk Veteran Peto. Oh iya, udah lama ya aku nggak bikin reaction untuk Veteran Peto. Dan kemarin di komentar ada yang request untuk reaction Veteran Peto yang cover lagunya Didi Kempot yang judulnya Sewu Kuto. Soalnya aku kemarin sibuk kerja sih, jadi sekarang pengen bikin reaction lagi untuk Veteran Peto. Dan lagu ini dipersembahkan untuk Didi Kempot dari Veteran Peto. Aku nggak tahu seperti apa, tapi ini trending. Kita langsung tonton yuk. Nanti kita reaction setelah melihat videonya. Kita langsung play, tapi kita like dulu. Ya, selamat ulang tahun buat Koko Beta. Panjang umur, sehat selalu, sukses dalam karir, semakin sayang kepada papa mama, dan tentunya semakin bangga dengan negara tercinta Republik. Oh, ini adalah rencananya itu untuk Veteran Peto saat konser ya. Matur suwun. Namun Tuhan berkehendak lain. Sekarang Didi Kempot sudah pergi duluan. Apakah ini versi Didi Kempot atau di cover musiknya? Wis tak liwati. Suaranya ini seperti pengen meneteskan air mata ya. Nangin kabeh podo ra ngerteni. Lungamu ning endi? Pengucapan bahasa Jawanya bagus banget ini. Pirang tahu anggonku ngongle. Ada seperti suara gamelan sih, keren menurut gue musiknya. Durung bisa nemoni. Wis tak coba ngalehake. Sedih banget ini Veteran rasanya. Menghayati banget. Bikin zaman sekarang, tapi dikasih kayak suara gamelannya. Paling keren sih. Tanggung tombol kangen droning dodo. Selamat
Yeay. Keren banget sih menurutku ini covernya dengan pembawaannya Betran dengan penghafalan bahasa Jawanya keren sih. Bagus banget lah penghafalan bahasa Jawanya. Dan untuk musiknya aku suka banget sih. Menurutku Betran yang cover lagu paling keren ini. Setauku dari awal yang setauku ya dari awal sampai ini paling keren menurutku yang Sewu Kuto. Dengan musiknya yang kekinian banget dengan adanya gamelan suara itu menambah apa ya lagu ini jadi hidup banget. Dan tadi di awal ada ucapan dari Didi Kempot, mungkin itu surprise untuk Betran nanti saat konser dan duet bareng Didi Kempot, tapi Tuhan berkehendak lain. Sekarang Didi Kempot sudah pergi dan Sobat Ambiar sekarang bersedih sih. Dan semoga Didi Kempot tenang di alamnya dan ditempatkan di sisi Allah yang terbaik. Dan buat Betran Beto, sukses selalu ya. Dan ini lagu pasti trending lah kalau Betran. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share ya. Bye-bye.